Okay, game 1. Big time bahad diri sa Lusimba, Pardo. Team Kulapo, Elmer og ni Chiriboy kontra sa team la ni Redin, Dinber og ni Jeron. 5K per game, mga kabowards. Bagga kaya tong crowd diri diri sa Kawayanan, Lusimba. Servisyo Redin para uno. Time out muna. Okay, let's go na. Play na. Jeron, Tokmod, overhead. Tiads Kulapo. Ono zero. Servisyo Redin. Win, 2-0 na, 2-0. Servisyo Redin. Hala ka diha. Gi-street na. Tulo ka puntos, wa kasagang ang kontra. Unsa na ni? Dapaw. Ikaw. Lah, kadiha kini. Sugod ng krimen na ni. Side out, 3-0. Bola sa team Kulapo. Elmer og ni Chiriboy. 5K per game ni mga boards. Di ni matabas-tabas. Servisyo. Win. Ono 3. Shout out sa akong kauban diri Diri gyud. Nagpuyo si Enrique Abilgas og ni Kloboy Abilgas. Shout out. Allah kaniya gikamang kuha pa. Gitagaan diri. Wala padpajiya. Dinber pero buhi pa. Wala binunalay na sakto ni. Bunal si irong buang ipagawas ni ron. Servisyo Denver. Ono 3 Redin bang baka 4-1 na 4-1. Servisyo Denver. Tuag yata skillin. Wa kasagang Chiriboy. 5-1 na, 5-1 wana. Gitambakan ang team Kulapo, Chiriboy og ni Elmer. Kuha pang Kulapo. Denver. Redin. Lah. Diha tagrispikas Kuha para ba? Kulapo milayat na. Good item kayo. Ang Super Mario ni Kulapo. Super Mario move ni Kulapo wana gipagawas na sa iyo pa kaya. Servisyo Chiriboy. Out ball. 5-2 na, 5-2. Tulo ka puntos ang labaw sa team Redin. Dinber og ni Jeron sa atong game 1. Big time bahan na to. 5K per game dire sa Lusimba Pardo. Kawayanan Lusimba. Shout out ni Papa Derek Lasarte. Shout out sa ni Mano Elisir Traya. Dias lang Tadnaga. Servisyo Chiriboy. Wah, bang Jeron. Comebacking player ni Jeron Karaang player ni balik nagduha. Bang! Ring! Tuara! Kusuga na! Full throttle na! Wala! Ayay! Pictus! Wala! Kamuti na ni! Bang! Wala! Tabas-tabas na! Wala! Grabe! Tagod-tagod na! Bang! Wala! Sinukli ay nagtibuk! Bang! Out ball! Out ball! Induta! Oy! Sus! Dabis kayo! Ayos kayo! Ayos kayo! Oh! Laka niya! Bang! Denver! Grabe! Change court! This halftime is brought to you by the Crunchy and Tasty Maricel Antony Chicharon. Pwede ulamin sa sarap, sa kalami. Pwede yung sudanon ang Maricel Antony Chicharon. O kang Arnoco Ono Disco Mobile, basta Disco Arnoco. Ay kalimtin ninyo. Arnoco Ono Disco Mobile, basta Disco. Boto-boto ang inyong dughan. Sa kusog nga ba, Elmer, sagang. Bang! Chiriboy! Combatic! Gikamang ni Elmer.
Pag! Chiriboy, nanghagis! Ayay! Fire in the hole! Fire in the hole! Ah! Kinsay mo sagga to! Sagga to ninyo! Do size na, do size, upat ang labaw. Servisyo Kulapo. Witis, Chiriboy firing. Elmer. Hala kaniha, Mer. Kamang Dumer, dapa. Kulapo. My good bang. Nangulata, grabe gula pikas. Aso-aso. San Rosis. Grabe, oy, pakpak. Nindo tagi pakitas mga player, oy. Kini. Servisyo rin. Idol. Pila na ni Idol? Size dos. Servisyo rin para City na ni. Kulapo, let it fly. Gilaras ni rin. Grabe rin din, oy. Walang awa kung pumatay. City dos na sa atong game 1. Big time bahad, Losimba Pardo. Servisyo rin. Shout out sa atong promoter niya o ang atong gasita pa ni. Ang atong mga amigo nga sila si Jimboy Sukiti o si Saddam Forever. Si Roldan Alcantara. Uyo na si Roldan Alcantara. O bola sa team Kulapo. Elmer o Chiriboy. O servisyo Elmer. Dara. Point. 3 City. 4-point lead in favor of Team Redin. Elmer, agay, kimila-mila si Elmer. Side out. Si Ladara, Kulapo. Side out. Shout out boss Jan Akrabaya, dia Talisay. Shout out sa ni Jaggi ni Bay. Ato silingan diyan, Sir Jimir. Shout out sa ni Sir Bambam Hugan. AG Jogs Vlog. O AG Sports Channel. Shout out. La, Chiriboy. Gidakdak, gidukdok, gidikdik. Tara, blaras ko lang po. Gila, bato na. Tara, lubo. Wanak, bang! Bangag. Pusgayang depensa. Pila na dol. 5-7. Sango ang serbisyo ni Chiriboy. 5 City 5 City, dohay labaw sa team nila ni Redin. Jiron og ni Denver. Game 1 sa atong big time bad. Bula grabe bagtuka bagtok pas bagbahog. Tara, Kulapos karap na. Bang! Paksit bilbil. Otso 5 na. Pictos bay, kuha. La Pictos, Chiriboy. Ala, gitagakan agay. Pabrightan na agay. Smart play, base play of Denver. Base play of the ball game. Courtesy of Denver. Cueva. Kulapo, let it fly. Bang! Power shot kami from Redin. Grab. Wala G5 na. Lasto na ang team nilang Redin. Kombate, Bumbahi, Birahi. Elmers. Out ball. Last ball na. Cast out na. Servisyo. Jiron. Agay. Nadugas Kulapo. Daog na. Midaog sa game 1 ang team Redin, Jiron o ni Denver. At angin ninyo mga boomers sa itong game to. Nagaswaso.